õiged pealeid andmise kogused on tegelikult ära määratud värvitootja poolses tootekirjelduses. Et laias laastus nad on enam-vähem küll samad, räägime nüüd kappast värvis, siis näiteks siin, mida Pinska osa kasutab, kelle värve on siis tikkurile ja konkreetselt nüüd ühte tööstusvärvi Ultra Pro 30, kus on selgelt välja toodud, et märja kihi pealekandmis kogus peaks olema 120-160 grammi ruutmeetrile. Kahe kihi puhul on, tegelikult tuleb kogus korrutada kahega, ehk siis 240-320 grammi ruutmeetrile. Ja et seda teada saada, kui palju nüüd värvi peale täpselt ikkagi läks, siis Pinska on oleme välja töötanud sellise meetodi, et kõigepealt võtame partiist ühe laua, kaalume tema ilma värvimata kujul ära ja hiljem, kui on kaetud üks kiht või kaks kihtis värvi peale, siis kaalume selle ära ja lahutame siis altkaalu ja saame väga täpselt teada, kui palju on värvi peale läinud. Pinska osaringi väljastab oma klientidele kaetud tööreakti, kus on siis välja toodud kasutatavad materjalide kogus, hulk ja värvimiskeem.